السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد المصطفى صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. وارض اللهم عن الخلفاء أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وفضلك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المسلمو أسمن كرق في مسد على كبشيتنا دنغلين ترمه kofe kisi ani nema ko nyini masasar man bayife kaka ka chiden baka mi Muhammadu ani akaso donko anaka sindu nyawan nyuma minu nolu faralaka ka dinani ka sangrota ka walankata ka jensen fo ka se an mabi kisi ni nema ala ko ka chiden bayika ani ni jamakulu sanuman bela jeli ani mamu bena tu chiden bayina ani aka jamakulu sanumano fo ka ta si la harajo doma. O temenen ko fe balma islama o mawfuni islamaya ka foli islamaya foli ko fe ama fo amaka nyiningali jabi ukeneka ola anga nyiningali soro yung chayala anye muntala oyetai ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenyi otamu floyi amina anda dola jabilila ni ansiko tamayirayi ka ambe sawabama ala mokela ola nyiningali tomombe ni mumatame BBC ka juma nata kono ni ala yo blanchi kono inshallah anga ustaz alebe bo ka o jabike inshallah no yo ustaz fode kone ambe ala deri ala ka ambe sawabama. Alhamdulillah ambal mamuso ko mamumbala ebe seli kono nana seli yɛrɛ kɔnɔna na i nana jɔ dɔ kɛ tuma dɔ i ye jɔ saba ɲɔgɔn kɛ u ye jɔ fila a ɲuman na i hakili b'a la i fatiha kalan o la nka e nana se jɔlaba ma e hakili nana wasuwasu esike ne ye fatiha kalan ni jɔ in yɛrɛ la ko yala ko dilan cogo jumɛn de b'o o seli la ka an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla ye. O la an bɛ min fɔ an balimamuso ye o la an ka sariya gafew bɛ min yira an na o kiri la o de ye sisan i hakili bɔla jɔ kelen min na suratu fatiha kalan na o jɔ kelen mun filɛ o ye walima ni jɔ fila don e hakili kɔni bɔla mun kɔ k'a fɔ a nin jɔ hakɛ na ne ma da la ni ye fatiha kalan o la i bɛ to la o seli kelen o kɔnɔ i dusukun wasuwasula jɔ hakɛ min na jɔ kelen don walima jɔ fila yɛrɛ don k'a fɔ a ne ma fatiha kalan nin na i bɛ segin na i ma fatiha kalan mun na o ye la yotabar ito jati labile o tuma e bi hakili da fatiha ko in kan sisan i bɛ wuli sisan ni jɔ kelen don i b'o jɔ kelen seli ka fatiha kalan o la a ɲuman na o de bɛ kɛra k'i ka seli dafa ni jɔ fila don a b'o cogo la fana ni i bɛ jɔ fila de kɛra ka hakili da fatiha ko ni ka kalan a ɲuman na ka kɛ k'i ka seli dafa ni de y'o kɛ cogo ye k'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla. O tuma n'i y'a kɛ o cogo la i bɛ tila sisan ka sujudu kɛ sujudu fila mun b'a la n'a bɛ fɔ o ma ko sujudu sahawi i b'o de kɛla sisan
ke ka da o da tugu sisan inshallah ambe ala deli ala ka ambe so abema anga dine famia ko nyima ala ko no ya kelen kelen be la jelema ni nyina na jokele ne ko otuma ka fo jokele mi flani nya ke sa me mafatia kala otuma ebe wuli ki jo ki to seli kele o kono yi parce que akoko asra le be seli kono déjà otuma ebe wuli ki jo ka o jokele fana ni ko fatia kala nyumana kata no yi no bana ebe sujudu sawi nyinen sujudu ibo tuguna ala sisa odi ake juwi kambe sahaba ma ala mokala alhamdulillah ambal mamsoko ko yala mamum bala eklale ngoro ko fe ika silla bew nana siga ika silika ne tun do abe ka jon nani neke nga yala ne ka jon no esigi adafala wa ne jo flale kewa wal manye sabake obi adafala nani yerela hairani na ela ni kono na sisa ko yala ko ni kiti bedi amba fo ka ambe so abama ala mokela ola anga sharia gafe obimi irala ana ola ودي سيسا رافق الطرع بعد ذلك ما دام شق معي ولا سيسا نيكو نينا سيغا تا ايكا سيري ربي جو كلم بمنا ايتا دو توني ني جو فلاليك ايرتا دو توني جو ناني نوال مسابادو حيراني بي ايلا سيسا ايرا بانيكيلا ولا ونيماي موني ole sisa ibe sirini iba kura ya ibe la be ka sirini ka kura ya ka siri aka tujaddid ibi hakiri da ka ko sebe ne o ka jo chenyi ka ambe so bama ala mo kala ni am ka balma musuka nyini ngali jabi alhamdulillah amal mamsuko ko yala ni almami filila selila mawo nyefe abe jon nani selila nga anyinena lo laban fla mi jo laban fla yi anana nyine ko ke jokelenye kasoro safodo asigila ka tahia ke mamuno ba kofe ni shimapma mashima signification doke no ye ishara yi ni almami filla mi ayisi kasoro atoy jokelenye sharia ba yirala auna nga sharia gafewu aw mo ba kofe abish asinyali odi sisa ba fo subhanallah no kala hakili beji subhanallah imai ola niye subhanallah fo na mawuli na mo famo otuma iba fala ko albaqi raqa kato e jokli imai ni mi fola ibulu arabu kana ngani eti arabu ka medu seli kuma de do mo te kuma ki do sella kuma min te seli doyi nga iba ali averti abeka mi me iba averti la noyi ni ndagale no au ka islam sharia nina ola niya averti abe wuli sisa gano shima soro aleta na ko shima soro mashile mapma almami klara silla jonnani kala jo sabai aye salambla salamun blala ma shifana mapma salamun kofe ko sigila ka azkaro ke do yo ka zikiru yi wa zikiru yere bani kofe ko be charila ka bokenema ma shima fo almami ko almami bita jonnani mi amada fade akala jo sabai ma shima soro kanifo ako yala okini beti ko makele nana soro misiri kuru kono nana wa soro yere bola misiri kono kaba don nana soro misiri kuru kono meno be fuli kala almamina o don nana fo fuli kala ko ko almami ko bita joma dafade ko do ya soro ko do tala so kaba
ambalo muso ko yala ko ne siri sugu ka be la jodi ame ala deli ka ambe so abama ala mo kala ola amba fatei ni ambal mamso ka nyini ngalini daka mafle san fa me ka islam ya kono balma salama o ina soro o nyogo shi do machine do dirla ka teme ka koro hali tuma do ala bo ke ko o plano nye pour que ambo mafle kanga kiti utawo masisa ola ni yanga sharia gafe utaka mafle abe fora hadisa me mako hadithu zuliyadain ole bi malani kaw hadithu zuliyadain imai niyo hadithu zuliyadaini ni kiri mi flani ay ala kira rasul sallallahu alaihi wasallam ala kira dondo ay safu seli beba do safu yelo nanni nani ndona ala kira la nyine ay safu ke jo sabai yumai ay salam ma'murun ba ko fe sahaba as-sahabiyyin jalilin ni sahaba bele no abesrana mashima so ka fo chidi ko a ko bitakala jo sabai bebe ka malu ya makafo so abado to wole ko zuliyadain ko tigi bolo flatigi bolo kala flatigi wala zuliyadain ala kara yare bola misiri kono gungurun do be misiri ko kuru kono na anana kani nongoma o yiri gungurun kan hiburu bamba kata zuliyadain nana kana folike ala kara ako ya Rasulullah ko yala ko bita chide ko bita de silini safuni iya dabwa kama ka nagashiwa ka dobola walma atuya safu ya tuya yele malaka ke jo sabai ayala ala kra ko atuya ma yele ma doma bola wa doma faraka imai zuyari ni ko ala kra ko bitakala jo sabai ko wa so ala kra ko fe ma faraka o kala mi ge Abubakar Siddiq radiyallahu anhu warda ale sọ̀rọ̀ sa chide re dirige pa no ya Abubakar Siddiq o sọ̀rọ̀ sa ki mado chide na ki jagele ya sa rote mashi bet mega malu ya kafai ko ala kra ko chende ko bitakala jo sabadi chiden bayi akadana cha ma badi Abubakar Siddiq depuis Islam ya mana falo wala tumana mina Abubakar Siddiq ni fo yoro bela jina o segina ka do misiri kono seli na gasilani jokele muyi kana sisa ka farandon ka ko o jokele ke tatla ka nyine ni sujudu ke ka adafa sisa wala ama fa ambal mamuso yi gila chogo mimbala chidem bayi sallallahu alaihi wasallam ale tagala chogo minani yede ni almami nyine na o chogo yala ke chogo kara shile dola ka benya fo chidem tagala chogo ya munani abe ko chogo yalela minu tagala so o kirgerali almami seli banadro paw e tagala so ya almami to filla oli seli dola nya e ko fe ya na do na ko jama tagala so wati na tawla o be kuna funi wal mani mi reka so ka suru dono ka so ka suru na o na nyon kuna funi ja fili tun kala safala jotne adotye jokelenyi anya o seli ye katla kan yine ni sujudu be no ye sujudu sahawi sakela awru meno ko fe sisa ita o kala so kono ye sawo wal ma ina le misirla wati gerla anya foli yo o yoro be ifana bi ta jokele o to dafa le sidila katla ka ika yine ni sujudu fana ni be nini yake jogo nyumai ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili anga dine famiya ko nyuma ala ko no yama
k'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla ni y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye. Alhamdulillah, an balimamuso ko yala fɛn min b'a la n'o ye kasange ye, n'o ye bunadamaden ka fani laban yɛrɛ ye. Ko yala k'ale b'a yira bi réseaux sociaux la a ko couleur sugu bɛɛ lajɛlen b'a la. Ko yala ka a bɛ daga wa ko e yɛrɛ k'i ka kasange i ka choisi yɛrɛ ye wa, ka fani modèle dɔ de choisi k'a fɔ nin bɛɛ kɛla n ka kasange ye, nin de ka di ne ye, ko yala ko nin dagalen don wa? An b'a fɔ tɛ ye. K'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla. O la n'i y'a ta ka mafilɛ tuma dɔ an bɛ min fɔ o de ye réseaux sociaux ninnu na. I na su dɔ dalen tuma dɔ fɛn min kɛlen don k'a meleke o ye fani binkɛnɛma ye walima chocolama, o n'a ɲɔgɔnw ka taa couleurs la. Nka a dɔ la i na taa sɔrɔ tugun o yɛrɛ t'ale kasange yɛrɛ ye. I bɛ taa sɔrɔ a ka kasange bɛ nin bɛɛ jukɔrɔ ye. Ni a sera kaburu la tuma min na e bɛ minnu bere kelen yɛlɛ a la, nin dɔw de bɛ taa la fonina ka bɔ a la ye. A bɛ mɔgɔw bɛ siri kɔ la n'o ye sisan. Nka a ka labɛnni laban mun kɛra i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ nin jukɔrɔ, o y'a dɔw kɛ cogo ye. Ayiwa ka kasange k'i ɲɛnɛ woloma nin fani modèle de ka di ne ye, a ka ɲininkali b'o yɔrɔ la. An b'a fɔ den ye an ka sariya gafew bɛ mun yira la an na o la, o le ye sisan k'a fɔ baasi foyi tɛ o la. Daliba fani de ka di e ye, dan fani. Ni dɔw yɛrɛ b'a wele la ko bɔkɔla, dɔw b'a wele ten ko bɔkɔla. Dɔw de bɛ nin kɛlɛ o ka kasange ye, jeyid, baasi foyi t'o la. Dɔw yɛrɛ b'a la olu bɛ perekali fana kɛla ye, baasi foyi t'o la. O la n'i y'a ta ka mafilɛ n balima silamɛw, kasange ko la alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam ale ka kasange Aisha, an ba Aisha radiyallahu anha wardaha, a ka hadisaw bɛ yen, hadisa sahih, k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale kasangela fani saba le la o balima silamɛw. O la tuma dɔ e bɛ taa sɔrɔ dɔ kɛlen don ka daliba fani dilan ko o y'ale ka kasange ye, o de maralen b'a bolo. Tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɛlen don fana ka fani gɛrɛ dilan, bɛɛ bɛ min dɔn k'o bɛ kɛra kasange ye, o fana b'a bolo. Nka nin bɛɛ kɔfɛ n'a fɔra ko banni kɛla dɔrɔn t'a sɔrɔ balima dɔw bɛ yen olu bɛ kasange labɛn ka na, dɔw yɛrɛ bɛ yen dennakaw la olu bɛ kasange labɛn ka na. Nin dɔw bɛna don ɲɔgɔn kan ne, i m'a ye alakira yɛrɛ ka kasangeli ale ka fani laban kɛra saba de ye. Hadisaw an ka sariya gafew de b'o yira la an na. O la an bɛ min fɔ an balimamuso ye, kasange la fani min kanunen don kosɛbɛ o de ye fani jɛman ye. Fani jɛman o de kanunen don kosɛbɛ an ka silamɛya sariya nin na. O la min ka di ye k'o k'i ka kasange ye, k'o ɲini k'o mara i bolo, baasi foyi tɛ nin na. K'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla an ye. Nin de ka di n ye ka nin kɛ n ka fani laban ye, n'o ye daliba fani ye, bɔgɔlan o jɛma. Nin de ka di n ye ka nin kɛ n ka fani laban ye. N taara heji kɛ ni namu min ye, n ye n ka heji bato kɛ ni namu min ye masaba in ɲɛkɔrɔ k'a ka se a ɲɛkɔrɔ. O tuma o birifani bilima mun bɛ n bolo nin ye, n bɛ fɛ ni n tagala don min na, ni n bɛ taa don min na, a kɛ nin kɛ ka n sutara n'o ye, k'o kɛ n ka fɛrɛya bɔla baw ye ka taa. Nin bɛɛ lajɛlen dagalen don. An balimamuso ka ɲininkali jaabi ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli an ka diinɛ faamuya ko ɲuman k'o nɔgɔya an ma
ala mo kalani alhamdulillah amal mamusoko ko yala fɛn mun b'a la n'o ye yɛlɛ ko yala ko silamɛya sariya ko a ye dan dɔ sigi yɛlɛ la wa k'a fɔ ni n bɛ ko n bɛ yɛlɛ est-ce que n dɔ bɛ ka yɛlɛ ka da niveau dɔ de la wa ou bien yɛlɛ ka di n ye cogo min na n kan ka yɛlɛ ten an b'a fɔ te yen k'an bɛ sɔn ba ma ala m'o kɛla o la an b'a fɔ yɛlɛ an ka sariya gafew ye dan sigi a la i m'a ye tuma dɔ an b'a yira kuranna kɔnɔ ko faliyabuku kathiran waliyadhaku qalilan waliyabuku kathiran i m'a ye ko an ka yɛlɛ dɔgɔya k'an kɛ kasi sɛya balima silamɛw silama man kan tɛ ka da maa bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hɔrɔnmuso mɔgɔw bɛ e ka du kɔ kan olu kulo bɛ mankan na k'e to siraba kan k'e mankan mɛn so kɔnɔ yen ka nin man ɲi dɛ an ka silamɛya sariyaw ye dan sigi nin na hali e cɛlama yɛrɛ k'a fɔ yɛlɛ ko sɔrɔla e de bɛ yɛlɛ ka fo k'i da i kɔ kan k'i sen fila yɛlɛ sanfɛ la an ka fɛn o fɛn an b'a ta la ka bɔ cidenba in fɛ de balima silamɛw i bɛ fɛn fɛn kɛ a ma filɛ n'i ka ciden ka tagabolo ye i ka fani don cogo cidenba in a tun b'a ta don cogo di i b'o le ma filɛ sisan e yɛrɛ ka dumuni kɛ cogo cidenba in a tun b'a ta don domina cogo di a tun b'a domina na nimankoro de ye wa a tun b'i bolo fa la de tewu k'i da waga k'i ɲɛ bɛɛ wolo wa i b'a ma filɛ de cidenba in a tun bɛ dumuni kɛ cogoya min na dumuni jogo min tun b'a la i b'o de ma filɛ yala bɛ to dumuni na ka to ka kuma tuma bɛɛ ka to dumuni na wa i b'o de ma filɛ cidenba in yala n'a tun bɛ yɛlɛ ko maaw de tun bɛ to la fana la k'a fɔ ko nin ye a ciden yɛlɛ ko kan ye wa la don cogo la dɛ كان رسول صلى الله عليه وسلم يتبسم وما كان يسمع ضحكه ani bayini ciden bayi a tun bɛ muguri de a tun bɛ muguri a bɛ ɲaari i b'a dɔn a ɲɛda la k'a fɔ a nisɔndiyalen don a b'a da la ci yɛlɛ kama tuma dɔ ka yɛlɛ ɲina bɔ mɛ ka la a ma kɛ ten dɛ o la kɛrɛnkɛrɛnya la yɛlɛ yɛrɛ fɛn don ala ka fɛn bilalen don silamɛya yɛrɛ silamɛya kan ka dɔn ni nisɔndiya ye jahanamadeya taamasiyɛn lo ye ma bɛɛ ɲɛsisi ye ma bɛɛ ɲɛsisilen don tɛ yɛlɛ mɔgɔ si fɛ nin ma ɲi fiyewu o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye nka n'a fɔra ko harijinɛ kɔrɔdenya silamɛya ko a taamasiyɛn dɔ yɛrɛ ye yɛlɛ ye nisɔndiya ye yɛlɛ ka ko bɛ dɛ silamɛɲɔgɔn n'a y'a kunda i kan salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatulah i bɛ nisɔndiya a b'a don yɛlɛ nisɔn ka di tuma dɔ n'i bɛ kuma fɛ i kuma cogo yɛrɛ la hali ni e tɛ yɛlɛ la a b'a dɔn k'a fɔ ni dusukun ka di ni de ye silamɛ ɲuman kɛ cogo ye nka k'i yɛlɛ sɔn kpɔkpɔkpɔ i b'a fɔ ko lɛtiri de bɛ e ni ala cɛ ou bien conversation dɔ de bɛ e ni ala cɛ mun b'a la n'o o b'a confirmer k'i le tɛ sala mun b'a la n'o o bɛ a jalatigɛ k'a fɔ ko harijinɛ kɔni masha Allah k'i e b'a kɔnɔ kaban i m'a ye n ko sɔn ala kɛra a fɔra ye i ye kojugu min kɛ ka kɔrɔ olu yafala ni kojugu fɛn fɛn ka di ye o kɛ durumiti kan o ma kɛ nka maa si t'ale yɛrɛ kan mɛnna k'a fɔ ni ala kɛra kan ye kuru nin kɔnɔ ye
mo shimo me ibai aga sahaba nyuma do yere o sahaba nyuma no do talawo togoma ko lula ni sonjani harjine koy ka fu nyene depuis dunya kono ya ko duna harjine kono kaba hal na ma yirabi ko kala mo do be ka bo ka fo ko ulu be jahannama kono Allahu akbar abuda danda nga dandale ashraful mubashirin fil janna imai ma tantalu to ma ko lula ni sonja ka fo ko awduna harjine kono kaba ay fe hon ke ala ya falawma adana mi hon ke tuni ala ya falawma aga harjine kono do o to idro aga sadro abe do harjine kono ngani ni kala sababu ko lu fara sabali bagaw ka ko lu fara ala nyin sa bagaw ka lu maka mamme ko mai imakale ka yele ka me ka rafuko a harjine datiri ka ba la o ba me ulla tu wala abe mi fambal mamusoyi silamaya ye dansigi yele la mɔgɔ tɛ taala yɛlɛ fo ka taa i sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka yɛlɛ kan ye an bɛ nin yɛlɛ kosɛbɛ an ka société la tuma dɔ e sigilen a ka ca an bɛ hakɛto ɲini k'an balakaw fɛ a ka ca balaka kunda kosɛbɛ maa fila e sigilen u bɛ ɲɛ jɔ e la ka fɛn dɔ duguna ka miiri ka fɛn dɔ fɔ o daji kɔrɔ u b'o ɲɛ jɔ la u bɛ yɛlɛ u bɛ dala yɛlɛ sanfɛ i b'a fɔ ko olu bɛ ka yɛlɛ ta ka bɔ ala ka dugukolo sanfɛ sisan walima olu de bɛ ka da kɛ k'e kɛ maani ye sisan walima olu de bɛ ka da kɛ k'e kɛ maa mɔrɔmɔrɔlen ye sisan i b'a ye jurumiba de bɛ nin na k'an ka yɛlɛkolo ja la e y'a ci i yɛrɛ de la o i bɛ fɛn fɛn kɛ n ka bɛrɛkɛw de b'o sɛbɛn min bɛ dusukun na ye ŋaniya juguya la o dɔnnen don o la yɛlɛ dansago silama ɲuman ka baara tɛ yɛlɛ dansago dɔnniya taamasiyɛn tɛ silama bɛ daba sogo kɛ i bɛ yɛlɛ ko nka ka yɛlɛ ko dansago tuma bɛɛ de bɛ kɔ f'i b'i da dugu ma k'i sen na yɛlɛ sanfɛ nin tɛ muminiya jogo ye an ka silamɛya sariya gafew olu bɛ dan sigila nin na nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye k'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛla dina ni yɛrɛ taasira tilenni ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na alhamdulillah an balimamuso ko yala ka i bolo bila i kun ka kuranna san ka di kalandenw ma min ye kuranna durusilaw ye min ye madarasakɛlaw ye ko yala ko nin dɔrɔn de ye sadakatul jariya ye kalanden ka ko la wa yalama ko fɛn wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ sadakatul jariya ye min bɛ se k'o kɛ kalanden yɛrɛ ye ko yala ko sadakatul jariya dan ye kuranna nin ye wa parce que n'i y'o san k'o di tuma dɔ ale b'a ka kuranna durusi k'a la k'a bila yen magɛrɛ bɛna ta ale kɔfɛ o tɛ o fɛn fɛn b'a kalan ka taa a bɛɛ bɛ baraji min sɔrɔ o ɲɔgɔn bɛ di e ma e min ka wari donna kuranna in na ko yala ko fɛn wɛrɛ bɛ yen kalanden dɛmɛ na min bɛ se ka kɛ sadakatul jariya ye wa min bɛ se ka kɛ sadakatul jariya ye an b'a fɔ tɛ ye k'an bɛ sɔn a bɛ mɛn ala m'o kɛla o la n'i ko sadakatul jariya yushmal bil ashiya'i shatta i b'a ye n'i ko dɔrɔn ko sadakatu bolita a bɛ tali kɛla fɛn caman na a bɛ tali kɛla fɛn caman na o la kuranna dɔrɔn sanni ka di kalanden ma o dɔrɔn tɛ sadakatul jariya ye o ye sadakatul jariya belebeleba baraji ka bon a nafa ka bon nka dɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛɛ ye sadakatul jariya ye nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔla bonya kelen kɔnɔ o la kalanden yɛrɛ a fɔla ko a ɲɔgɔnna kalankɛla tɛ o y'a sɔrɔ dumuni de b'a kɔnɔ o tɛ o la ka dɛmɛ kɛ kalanden ka dumuni ko la o ye sadakatul jariya dɔ ye n'a ye e ye dɛmɛ kɛ a bɛ se ka dumuni kɛ cogoya min na
ni dɛmɛ k'o la a ye dumuni sɔrɔ k'o dun pour que a ka se ka taa kalan kɛ a ɲuman na k'a ka walanda faamu a tɔɔrɔlen tɛ ni kɔngɔ ye a bɛ walanda fɛn fɛn kalan n'o waati la i k'a dɔn k'a fɔ e ka baraji b'o la a y'o kalan waati la hali n'ale nana kɛ karamɔgɔ ye n'a ye maa wɛrɛ kalan o walanda o la o tigi fana ye maa wɛrɛ min kalan o la a jiwa in nazala a jiginna cogo cogo fo ka taa bila fo diɲɛ wuli waati la i k'a dɔn k'a fɔ e ka baraji bɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka taa nin fana ye sarakatulu jariya dɔ ye kalanden yɛrɛ ka fɛyabɔ ɲuman ɲini k'a d'a ma i b'a dɔn n'i ye kalanden bila k'a kɛ taa sigi haraka la fɛyabɔ t'a la a lankolon sigilen don a tɛ foyi faamu dɛ a yɛrɛ tɛna sɔn yɛrɛ o tɛ a tɛna sɔn yɛrɛ o la ka fɛyabɔ ɲuman d'a ma a bɛ se ka min don a kana a fasi foyi ni lafiyalen kɛ se ka taa a ka walanda ta ni sarakatulu jariya dɔ ye a bɛ walanda fɛn fɛn kalan sa a nisɔndiyalen sutaralen e ka fɛrɛyabɔ kɔnɔ e ka fɛrɛyabɔ sanni kɔnɔ ka d'a ma o tuma o walanda o fɛn fɛn filɛ o ye a bɛ baraji min sɔrɔ la ala b'o ɲɔgɔnna di e ma o t'a bannen ye dɛ hali n'a nana kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye o la a bɛna mɔgɔ kalan o mɔgɔw bɛna mɔgɔ kalan o jiginna cogo o cogo olu bɛ baraji min sɔrɔ ile fana b'o ɲɔgɔn de sɔrɔ la nin tɛ foyi bɔ ale ka baraji la o la a yɛrɛ bɛ kalan kɛla so min kɔnɔ a sigilen tile kɔrɔ ye kalan na a tɛ ɲa dɛ a bɛna kalan kɛ so min kɔnɔ e maa mun bɛ dasi kelen donna o so fana ni jɔli la ni sarakatulu jariya ye kalanden fɛn fɛn o yɛrɛ nafa ka bon kojugu kalanden fɛn fɛn bɛ passer o so jukɔrɔ k'u ka kalan kɛ olu ye kalan sugu kɛ n'olu yɛrɛ kɛra karamɔgɔw ye olu bɛna kalanden fɛn o fɛn kalan wa nazala a jiginna cogo cogo nin bɛɛ ka baraji ɲɔgɔnna bɛ dile e ma o dɔ la o y'a sɔrɔ hali i yɛrɛ i ka dayɔrɔ laban hali taamasiyɛn foyi tɛ ye la o kɔnɔ yen tugun i ma ye e maa min ye dasi kelen jɔ don kalanyɔrɔ jɔli la kalanden kuranna kalanbaga bɛna a ka kuranna kalan hadisa kalanbaga bɛna a ka hadisa yɛrɛ kalan yɔrɔ min na e ka wari donna o la nin bɛɛ lajɛlen ye sarakatulu jariya ye hali o bɛna i sigi dɛbɛ min sanfɛ walima o bɛna i sigi ba mun yɛrɛ sanfɛ ka kalan kɛ o tuma n'a tɛ ka yahudiya kalan kɛ yen a tɛ ka nasara kalan yɛrɛ kɛ yen f'a bɛ ka ala ka kitabu de kalan f'a bɛ ka ala ka hadisa de kalan o tuma i k'a dɔn k'a fɔ o ye sarakatulu jariya dɔ de ye min baraji ni e yɛrɛ b'a dɔn ala tɛ fili sinon i bɛ sɔn k'a fɔ ko ala filila k'a bɛɛ d'i ma sarakatulu jariya de ye nin bɛɛ lajɛlen ye a ka ca n'an ko an da don a bɛɛ la an tɛ bɔ ale ka ɲininkali nin kɔnɔ o la an b'a fɔ nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye nin n'a ɲɔgɔnw ka taga hɛrɛkow la k'a ɲɛsin kalan bunako ma a kɛla karamɔgɔ dɛmɛ ye o a kɛla kalanso dɛmɛ ye o a kɛla kalanden dɛmɛ ye o a kɛla alimami dɛmɛ ye o a kɛla misiri a kɛra fɛn fɛn ye balima silamɛw ka fɛn dɔ di ala ko kɛbaga ma ala ko sankɔrɔta kɛbaga fɛrɛya bɔ la ala ko sankɔrɔta kɛbaga dumuni na ala ko sankɔrɔta kɛbaga sigiyɔrɔ kɔnadon yɔrɔ nin bɛɛ ye sarakatulu jariya de ye mun b'a la ni e taara baraji ye lahara f'i bɛ nimisa ko n don ka dɔ fara a kan an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲuman kɛbagaw kan nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye alhamdulillah an balimamuso ko yala adamaden ko ni musiba cunni kan n'o ye kolagɛrɛn ye ni musiba cunni kan musiba cogo ka ca kosɛbɛ sayaw b'a la ko gɛlɛn minnu bɛ yen ni ala yɛrɛ olu bila ɲɛnɛmaya kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye musiba dɔ ye ko yala ko ni masiba ko cunni kan k'i dɔ bɛ ka kɛ cogo di o waati la dɛ e ni min ye silamɛ ye
mon ko ki ala nyesra bai ko yala ki e do abe ka ke chugodi amba fote ka be so abama ala bokala ola ambe mi fo ambal mamso ka nyini ngali jadola anga sharia gafe bebe yurana ana ola ole sisa islama ni ko gala yisro e ka fe mi fo ni ko gala yisro e ka fe mon ke nimbe jati dore do islama ni ko gala chuna eka o magante kata be e philip mama itigima peu sabula ko gala ni be eka masata la bololi ki mafle abe donc ateme yere kawo mais abe tajuba le ki tester ki fle imai eke chire no no fle kata ke jo de bala ni la jarabil ko ba do madauka oteyu chidembe shini shita tekini do islamato ni ko gele yiso ikuma chugo don ole cheka ko sebe ola islama yere ni ko la gele yiso ka dabina ko gele to yere la foka na se sayama alama mbe shinjola ola ika fota do be ka ke monye ole sisa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni korobedi ni korode ko awni ala tay ko gala ye monsoro mu nyere ye o yere grefe mawyi no ya ka dimbaya yi ambe ala tay wa ambe sigi alama hali anje yan kote har na majani ebe mutuhola Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlifna khayran minha imai islam maka fotali tumanamira ni masuba kodo chunaika ni ka fota udi nga islama ta fota magante kata ke yere kondana ni magante kata islama nyuma ka kuma fota ide e bange bagan tanyana walma so yere kokulu mami on tanyana bela je ba do ni ko ni jolen do ni an ka so yere ko bela je ni ame lafiya mona bi ni ne do o ka kodo ni sisa o na la be aka yere ko dangama ala de yake ajala ala yi ala de ya da ala de ya ala sigi kata alere masata ala maisisa ehuleko ema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fa Allahumma ajurna fi musibatina ihadi te jigina o shila ebe monela ede be kule jila wo ibe ala jalaki ala esona kanike anula ala esona kanike anula awon ka ko bele ni ala esona ko mina auna ema ala deme ka dawa yere mon bi ala jalakila eta isini ube direct na bi enyene ebo doa Allah akbar salama nyima ido be ki yere korosini ko no na kosobe masatala ngo aya yere majamu qur'ana kono afa qalu lima yurid amo kala qur'ana kono okorobe ko ale masayi abe fenke femunyaja wala muaqiba li hukmi naye kokla ka pasi chugu la fen shire tei mim se kana ko ala pourquoi mon besoin e ya ke ni chugu la dans le wala otei bele ba to le chugu la yele ma chugu shidala akadi yo ale abla o chugu la ola eka sabari no yi ka masaba utando ka majamuna ka ketai ode ima herei ode ema herei ode isogo ko be ma herei ala ajale e ka keta an gori an jigi misayala de nga an jigi matike sabula e ala de bi fam bebe e ala de tai
ni ko ka di e masa taala ye a kɛ cogo cogo ala a bɛ passe o cogo la ni nin jara e ala ye o tuma anw bɛ ta don n'o ye hali n'a y'a sɔrɔ k'anw dusukun kamukamulen dɔ bɛ masa taala ni nin jalen ye ka ban an bɛ ta don n'o ye e de ye faama ye n'i ye min kɛ o de ka kan ni ne ye silamɛ ɲuman ka kuma fɔta ye mɛ yɛrɛ ko daga anw ka so ma ko sala anw tɛ kɛ fɛn ye bilen kɔngɔ b'a anw faga nin y'anw ma ko salen ye nin y'anw ka danbe tiɲɛnen ye nin y'anw ka sankɔrɔta bannen ye nin y'anw ka dɔgɔ bilen ye nin y'an ka banazunba karilen ye anw tɛ kɛ fɛn ye nin kɔfɛ bilen nin de ye kojugu ye sabula ni banni kɛla o n'a ɲɔgɔn ninnu nin kumaw de ka ca o la kosɛbɛ o kɛnɛ kan ye dɛ mɛlɛkɛw de bɛ kɛ yen u bɛ k'aw ka fɔtaw bɛɛ sɛbɛn a bɛ fɛn fɛn fɔ la bɛɛ k'a bɛɛ sɛbɛn mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen olu bɛ ami ni e ka dusumakasa de tagara pour que k'e défoulé sɔnja min b'i la k'i défoulé k'o funteni bɛ dusukun na e de b'i yɛrɛ de danga la ka tila k'i ka denbaya bɛɛ danga ko parce que ko ala tun ye karisa bila dugukolo sanfɛ a y'a lajigin a jukɔrɔ bi e dun seko t'a la e seko t'a la e se k'a bali mɛlɛkɛ minnu bɛ ka ami fɔ i ka fɔta o n'o bɛnn'o ma don jɔn ye a yɛrɛ lajigin jɔn y'a yɛrɛ mako sa jɔn y'a yɛrɛ kɛ mani ye jɔn de ye du yɛrɛ jigi tigɛ e tɛ e de don dɛ o la silamɛ ɲuman ni ko gɛlɛn y'i sɔrɔ i kuma cogo o le dɔnnen don nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye k'a bɛn sawaba ma ala y'o kɛra ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma tumana min na n'an bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ ala ka muɲu d'an bɛɛ lajɛlen ma tumana min na ni balawu ko bɛ cunna an kan ala k'ale ɲɛsiranya nɔgɔya an bɛɛ ma sɔli ala muhammed alhamdulillah an balimamuso ko ale ka ɲininkali bɛ seli kan a ko maa mun b'a la seli kɔnɔna na e ye suratu fatiha to y'o kalan suratul fatiha i ye fatiha kalan k'o ban ko nka kɛ e ɲinɛna ka walanda gɛrɛ da kan n'o ye suran gɛrɛ yɛrɛ ye i ɲinɛn'o kɔ ko yala ko ni o jɔ k'o cogo la ten k'i ka seli k'a bɛ cogo di k'e sigi k'o bɛɛ minɛ an b'a fɔ te yen k'an bɛ sawaba mɛ ala m'o kɛla an dirila ka nin ɲininkali jaabi ka kɔrɔ an dirila ka nin ɲininkali jaabi an ka ɲininkali jaabi tɛmɛnen kɔrɔ dɔw la o la a fɔla ko la salata liman lam yaqra'u al-fatihatul kitab ko seli tɛ maa ye maa mun b'a la ni e ma suratul fatiha kalan ko seli t'i ye nka ni e y'a kalan don e y'a kalan ɲuman na sura min kan ka d'a kan sisan ile ɲinɛna ka sura d'a kan o tuma baasi foyi t'i ka seli la fasalatuka jaiza i ka seli minɛlen don i bɛ sara n'a ye o y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye an delila ka nin ɲininkali jaabi ka kɔrɔ an bɛ ala deli ala k'a faamuya ko ɲuman d'a ma alhamdulillah an balimamuso ko ale y'a balimamuso dɔ ye a nana don ala ka so kɔnɔ n'o ye misiri yɛrɛ ye o y'a sɔrɔ a kunkolo falen don mɛsi la tewu mɛsi b'a kun na ko mɛsi b'a kun na nka balimamuso min yɛrɛ filɛ k'a yɛrɛ fana b'a dɔn tigitigi k'a fɔ ko mɛsi man ɲi k'a to i kun na i ka jɛnɛba ko tɛ jɛ k'a da kɛɲɛ k'a to i kun na i ka selijita tɛ da kɛɲɛ sabula si minnu bɛ yen ni ji dɔ bɛ ka se olu ma ji tɛ n'olu sɔrɔ la k'a sababuya kɛ mɛsi ye o la ale ye mɛsi nin ye balimamuso nin yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɛsi yɛrɛ fana man ɲi a yɛrɛ b'a kiti dɔn komi a b'a kun na yɛrɛ dɔrɔn tɛ k'a nana don ala ka so kɔnɔ n'o ye ko mɛ ko ale bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ mun na ko o de ye sisan yala ale y'a ye mun kɛ n'ale ma kuma o la k'ale ka ɲininkali bɛ yɔrɔ mun na sisan o de ye yala ale ye balimamuso nin ye mɛsi b'a kun na tigitigi ale ma fɛn fɔ sabu ale b'a dɔn a yɛrɛ b'a kiri dɔn ale ma fɛn fɔ yala karisa i tɛ mɛsi ko nin dabila a b'i kun na i b'a dɔn a man ɲi seliji tɛ ɲa ka to i kun na jɛnɛba yɛrɛ tɛ ko la ɲuman na ka to i kun na ale ma fɛn fɔ ko yala k'ale bɛ jurumu dɔ sɔrɔ o la wa yala ale bɛ nɔfɛ gɛn ala fɛ o la lahara jɔ don wa an b'a fɔ te yen k'an bɛ sawaba ma
ala mawkala wala ambe min fo ambal mamsoyi ole sisa na ale tum kuma la fe abe baraji soro mani ma fe fana edu ma do are ba kidi don of mani ma fe fana bashi fu tika ne yɛrɛ b'a dɔn kaba k'ale b'a kiri dɔn ale dun bɛ k'i ɲɛ tugun k'a dɔn k'a ma ɲi jɛnɛba tɛ ko k'a ji jɛnɛba tɛ jɛ ka mɛsi tɛ kun na seliji tɛ ta ɲuman na ka mɛsi tɛ kun na e y'o dɔn halisa a b'ale kun na yen ka tila ka don misiri kɔnɔ n'o ye n'i tun y'a fɔ a ye o tuma i tun b'o baraji sɔrɔ nka ni ka da mun kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bil lisani ko ni i ma ɲɔgɔn dɔ la kelen ye kɔni ko la ko i k'a bɔ a la ni tigɛ ye o de ye bugɔli ye sisan n'i ka mɔgɔ bugɔta don an b'a fɔ n'i ka mɔgɔ bugɔta don dɛ n'i tora ka dɔ ye bi k'o bugɔ yɔrɔ k'i ye ala sɔsɔ kɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ procureur ɲɛkɔrɔ dɛ i m'a ye ko n'i ma se ka bɔ a la ni tigɛ ye k'i ka bɔ a la ni nɛn ye o de ye ka kuma fɛ karisa nin ma ɲi dɛ kana sɔn nin ma ala tɛ nin fɛ n'ale tun y'o kɛ a bɛɛ baraji sɔrɔ nka n'i m'o kɛ e yɛrɛ b'a dɔn k'a b'a kiri dɔn déjà mɛ a bɛ k'a kiri dɔn biɲɛ ka tila k'a kɛ n ta in yɛrɛ ye o dɔw la n'e ko k'i bɛ kuma fɛ a yɛrɛ b'e dɔgɔya o tɛ n'a b'o cogoya la ten i b'a to a yɛrɛ ma ko ma ɲi bɛɛ b'i yɛrɛ ye ka silamɛya sariya dɔn nin mun filɛ nin ye nin tuguna nin na hɛrɛ tɛ nin kɔnɔ nin laban ma ɲi nka k'o kɛ yen ten ko n ta in yɛrɛ ye o tuma n'i y'o mɔgɔ sugu ye n'i ma kuma fɛ basi foyi t'i kan k'a fɔ ko ko basi dɔ b'a la e ma kuma fɛ min kɛ ko k'i bɛ ko dɔ y'o sɔrɔla o la lahara ayi nin y'an balimamuso ka ɲininkali jaabi ye k'an bɛ sɔn a ba ma ala m'o kɛra an ye diinɛ ni faamuya ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ma alhamdulilah an balimamuso ko yala ko seli kɔnɔ salatu ibrahimiya allahumma salli min n'an b'o fɔ tahiyatul akhir tashahhudul akhir k'an b'o min fɔla an ka tahiya fɔw la ko yala ko nafila fana ni kɔnɔ farida la wajibi don ko mɛ ko est-ce ko nafila la ko wajibi fana don a k'a dɔrɔn dɔ fila farida la ko est-ce ko wajibi don nafila fana na i k'a fɔ an b'a fɔ ala k'an bɛ sababa ma an ka diinɛ taasira tilennen ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na o la an bɛ min fɔ an balimamuso ye o la o de ye sisan fɛn o fɛn b'a la n'o ye seli tenkun dɔ le ye farida seli tɛ ɲa pewu f'a ka sɔrɔ i ye mun dafa n'o ye seli tenkun dɔ ye o tuma o fana bɛ respecte la nafila seli la nafila o farida o ne hakili la i bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ masaba nin de ye o tɛ e y'i ban i ka sunɔgɔ la k'i ban i ka li la ka wuli ka seliji ta tuma dɔ nɛnɛ yɛrɛ la ka bɔ ka n'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'i bɛ ka seli n'i ye seli la e mako de b'a la o tuma i bɛna min kɛ sisan ni masa tala n'a bɛ ma filɛ ni ɲɛ ɲuman ye ka hinɛ i la i b'a kɛ o ɲuman de la o mɛ ne nana e ye tasiya kɛ dɔrɔn ka da o ma walima e yɛrɛ ma tasiya kɛ e ye sigi dɔrɔn ka salam bila ten ka tɛmɛ est-ce que e yɛrɛ min wulila i ka nafila seli kama i bɛ lafiya wa ayi o la n'i y'a ta k'a ma filɛ an ka sariya gafew bɛ mun yira an na o de ye sisan fɛn fɛn bɛ yen n'o ye seli tenkun dɔ ye ko seli tɛ ɲa o kɔ farida seli tɛ ɲa mun kɔ o seli farida seli tɛ ɲa fɛn o fɛn kɔ i kɛ da la k'a fɔ n'o ye seli tenkun dɔ ye nafila seli yɛrɛ fana tɛ ɲa pewu f'a ka sɔrɔ i fana nana n'o tenkunw de y'a kɔnɔ i m'a ye farida nafila nin bɛɛ bɛ kɛla alahu subhanahu wa ta'ala de ye o lahara kɛnɛ kan nafila tɛ fɛn gansan ye dɛ n balima silamɛw ko nafila don a k'a ɲuman na dɛ sabula jɔyɔrɔba b'a la i b'a dɔn farida ninnu an b'a digi la ka taa ten a dɔw tɛ la ɲuman na dɛ i bɛ taa sɔrɔ lahara jɔ don wo bɛ a dɔn fan bɛɛ fɛ o tuma ni o wo ninnu y'i la ala mɛlɛkɛw b'a fɔ ala
aka farda do be wa dafa jumana de wo be yoro do la ya ala be mere ko yini nga aya kan nafila minen file de fetu ko no yiwa no kala bele ko fana be nafila mana o fana la ja ala nafila do ba bule ya ay nafila wala iga nafila be mafle ko do ta sisa ka ke ki ka farda wo da do yala nafila amake ka farda wo do da do yiwa ngana manya do nafila nyimanti e bolo abinya atinya de wala iga sili asurao atingu ike ni mbedi anyimana wale nafaka bu ika niko be salatu ibrahimiya kala Allahumma salli menin ba ala o ye mbiti kile o ani sura mbi saba ma do mbiti daga tilete mbiti kile re dafa re di bala ote donc ki ba o fola silla do men nafla nafa badula iko fo wale nafaka bu no fo baliyai ni ambal mamsuka inigali jabi ani anga inigali yere laba oli ni kambe sababa ala mawkala dine tasra dini ko ran kilen bela jelena ala mawkala ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili anga batul kelen korol amena minu yere ke ala ka hinana ka be minanyi anyere bena hamina ngodo boholi abangeli hamina ngo fitini abelebeba ame masata ala deli abehina auna ka mbeta noya ame nyene maya min kono ni nyene maya ni fitini ala tige ko nyuma here la lafia la kenya la ala kile bantia sangorota ala bato ko nyuma arjina be soro ni islami ala kile noya ambela jilima ame takabila harjina min nofe harjina ni ambe ala dili anafa mayoro jannatul naim jannatul firdaus ala ken no ya bela jilima ame masata ala dili anga dabao ambange bawo la furu nyo na terisira wala balma yere la fefe sona ala ki ya fo bela jilima ala ko beda yoro suma ko la shimuna ala ko dama ko la kena min ala ko dama ambe Allah subhanahu wa ta'ala diri tawacho nyuma ala ko dambela jelema salli ala Muhammad wa hadha wallahu a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من